Дьэ бүгүн бэлиэ күммүт, бу балаҕан ыйын 27 күнэ республика буолбут күммүт. Ол иһин бу быыстапкабытын таһаардыбыт. Бу республика 100 сылынан Таатта улууһун историятын көрдөрөөрүбүт Ярославскай музейыгар Дьокуускай куоракка киирэн балтараа ыйы быһа туран кэлбитэ. 80 тыһыынчалаах Таатта улууһа сакаастаан оҥотторбута. Ол онтуйбутун аҕаламмыт дьэ сөп түбэһиннэрэммит барытын хосторунан үллэрэн туруортаатыбыт. Манна буоллаҕына бу хоско эһиги көрөҕүт биһи судаарыстыбаннаспыт хайдах тэриллибитин, бастакы салайааччылар кимнээхтэрий, онно биһи Тааттаттан кимнээх кыттыбыттарай, ол туһунан история кэрэһэтин быһыытынан барыта источниктартан көстөн, холобура бастакы салайааччылартан наркомнарга 9 киһилээх эбиппит Тааттаттан, ол 9 киһибитин барытын таһаардыбыт. Ону таһынан «Избранные народом» диэн туохха 2000 уонаҕас сыллаахха таххыбыт депутаттар кинигэлэриттэн сыыйан көрбүппүт 60-тан тахха киһи Верховный Совет депутата баар эбит, РСФСР, Саха СССР Верховный Советтэрин депутата. Ону ол барыта тоҕо 60 диэн наһаа элбэх диэн хайаатахтарына холобура биһи дьоммут ханнык да улууска тиийдэхтэринэ оннооҕор депутат буолаллар эбит Үөһээ Бүлүүгэ буоллун, Орто Халымаҕа буоллун ханна да олордохторуна бу Тааттаттан сыдьааннаах дьоннор Верховный Совет депутата буола сылдьыбыттар эбит. Олорбутун Манна Таатта улууһугар төрөөн-үөскээн, оскуоланы бүтэрэн, үлэһит буолан барбыт дьоннор турбуттарын хайдах бэйэбит дьоммут диэхпит суоҕай. Уонна оттон суруйааччыларбытын эҥин барытын чуолкайдааммыт дьэ улахан суруйааччыларбытын Россия суруйааччыларын сойууһун чилиэттэрин эҥин барытын бу туохха быыстапка оҥорон туруордубут. А так өссө даҕаны таххыбакка хаалбыт элбэх, ону ситэрэн биэриэхпит дии саныыбын инникитин. Оччоҕуна бу истиэнэлэрбит барыта туолан туруохтара. Манна буоллаҕына Бу быыстапкаҕа буллаҕына көстөр бу били Химическэй былаас олохтонуутугар биһи Ойуунскайдаахпыт хайдах хамсаммыттара, бу холоро сытар туохха барытыгар 2917 сылтан бу Химическэй былааһы хайдах олохтоспуттара холоро Россияҕа олунньу ыйга олунньу ыйга революция буолбут буоллаҕына биһи дьоммут муус устарга уже манна Саха сиригэр бэйэлэрэ революция оҥороллор икки ыйынан хойутаан Ол барыта политическай ссылка үлэһиттэр олорор дьоннор ити Сергожин, Гидзалаах, Ярославскайдаах манна баар буоланнар итинник хамсааһыннар наһаа күүскэ таххыбыттар. Онно баара-суоҕа дьиэ хүлбэйдэрин эрэ ааспыт Платон Алексеевич Ойуунскай, Максим Кирович Аммосов, Степан Аржаков, Исидор Барахов дьэ олох просто кинилэр сыҥаахтарын анныттан аны хаатар ити билигин Ярославскайга баар дьиэҕэ бары Ярославскай олбуоругар билигин ол дьиэ баар бары онно дьукаах олорбуттар. Инньэ кинилэр олох оҕо эрдэхтэриттэн кинилэри кытта алтыһан бу маннык олох кэллэҕинэ биһиги үчүгэй олоххо тиийиэхтээхпит диэн өйдөөх-санаалаах норуоппут туһугар туруулаһыахтаахпыт диэн турууласпыт дьоннор бэйэлэрэ сиэртибэ буолан туран. Онон кинилэр сиэртибэ буолан туран оҥорбут олохторо укулаата биһиэхэ тиийэн кэлиитигэр бу 1990 сыллаахха федеративнай дуогабар оҥоһуутунан биһиэхэ суверенитет бэриллэн, судаарыстыбаннас бэриллэн Саха АССР буоламмыт, бүтэммит Саха Республиката диэн саҥа кэрдиис кэмҥэ үктэммиппит ити 90 сылтан. Сөп, ол иһин холобура ылан көрөр буоллахха, история хаамыытынан көрдөххө, ханнык да кэмҥэ биһи уолаттарбыт былааска куруутун инники сылдьаллар, хаһан баҕарар политическай хамсааһыҥҥа инники сылдьаллар. Ону инники иитэр, иитэр, үүнэр көлүөнэбит эмиэ оннук курдук иитиллэн таххыан наһаа баҕарабыт.